Hello family members, welcome back to another video. Apni khan sob bi bhale thako koina hope kuri ase. Moi bi bishi bhal pa ase, Isor morom pa. Aro aji toh moi chuti kurai na ghor te ekla buhi thaki na wapas jai jabi bhal nai. Ek din hoile bi jabo koina kali porson aru wapas jai jabole ase. Etu karne aji toh ki hoile bi bagan te jabo moi bi koina bagan te ahina ase. Etu karne moi toh, moi iman smart nai cha singibole, etu karne collect kuri ase. Sabi etu khan iman dangor, moi bi aram pa buhibo paro. Etu karne apni khan ke dikhabo moi kiman collect kuri na ase koina de, video ke skip na kuri na last tak sai dibi. Aru view khan dikhai dibo sabi de. Eneka ase. Aru bosti ke toh bishi bhag toh foggy foggy thake. Hoile bi aji la din toh iman bhal, kiman kg singibo paribo najane. Manu khan bi olop ahina ase. Eneka ase de. Kiman singibo apni khan ke sob dikhai dibo de. Aru notun khan sai ase koile toh likes aru subscribe kuri dibi. Etu ase moi la kokai, tai toh urea dhali ase. Baba tai jun toh kheti ke khuma ase, ma khan toh, ma mohan toh aji ahise. Singi na yate rakhibole ase. Etia toh iman chutu ase, aji kiman singibo sabo, apni khan ke dikhabo de. Olop pani na ase etia. Sabi, iman din piche te ahise bagan te. Moi la tate cha singi ase. Etu toh age te singi loise aru tate moi la ma khan, didi, tai la mother in law, father in law khan bi ase tate. Singi dia khan dikhai dibo sabi de. Etu kiman singibo najane, hoile bi etia tak toh iman singi na ase. Etia bhat bi khai loise, bhat khai piche te aru bi ulai jaise tahan toh. Kiman, sabi, cloud khan iman sundor. Mohan toh etu phale para ahise, bosti etu phale ase. Nai na. Aro ete bi ekta bosti dikhi ase. Etu ete, etu toh kiba la, Old Jaboka ase hoishe. Bishi dur ase. Sabi, iman sundor view. Aro moi toh etia tate jabole ase. Collect kuribole tate singi ase ma khan para. Aro aji ete la toh khotom hoise, ete la pura khotom hoise. Ena hoina etia toh ete singi ase. Aji toh khotom kuribo naparo naki, aro tate back side te bi bishi ase. Hoile bi para tak toh khotom kuribole try kuri ase. Manu khan bi olop, panch jun, choi jun toh ahina ase, hoile bi paro na nai najane. Bishi tate nodi ase, nodi ase aro joldi khotom hoi jaile toh moikhan niche te ga uthabole jabo. Asol toh moi bosti khura koina toh plan thaka nai, this time olop berabo, alag jaga te olop explore kuro koina Arunachal phale koina bhabi thakise, hoile bi moi la etu gao bi thik nahoa karne bosti phale khurabole ulai jai na. Nai, bosti ke bohi ase, wapas jabole ase. Etu karne ekdin hoile bi kheti ke jai na ahibo koina fresh hobole karne koina aji na aha la ase. Bishi sun bishi mari na ase. Aru collect kuribole jai ase etu didi. Khatam kuribo para na nai. Tate moi la didi la mother in law. Aru ekta back side te moi la ma. Full hoise. Full hoile bi ekko nai, aru tight tight loise. Hui. Kali porson toh pani giri thakise. Jua kali bi, kali rati tak toh aji moikhan cha singise. Bhal ase, din bhal howa toh hoile bi. Sun toh aji he bishi mara nishina. Sabi, iman dangor khan. Kun nohoi, ma baba khan toh hodai din ena kuri thake koina. Moi collect kuribo aji toh koina moi dukh paile bi kun nohoi, aji karne koina ena collect kuri ase. Iman bishi sabi. Kiman kg pabo nishina ase. Bhat bi kiti ke ahina iman bishi khaise hoile bi energy sob khatam. Sun bi aji bishi mara nishina ase. Sabi, aji moi ba collect kura ase etu khan. Sabi. Bhat bi khai loise, kiman singibo paribo najane. Etia olop rest kuribo na. Olop collect kura toh bhal bi bhale ase, kile kile tahan toh utai ena uthi thake toh na din por. Hoile bi collect kura toh olop rest pai. Hoi, etu pukhi na up down kuri thaka toh bia hoile bi olop rest kuribole pai. Olop thaki na jabo, anibo, aru bi olop rest kuribole pabo koina enaka ase. Etu karne kam toh sob bi easy toh nai, hoile bi koina singa ba toh collect kurai olop rest ase ni koina, hoile bi etu bi diktar, iman pukhi pukhi na ani thaka. Sabi etu view khan iman sundor. Etu kheti ke aha toh ki bhal ase koile toh, etu view khan na iman bhal aro bimar hoina thakile bi bhal hoi jabo nishina. Sabi iman sundor ase de. View, mountain khan dikha, ghas khan na. Aro sobse bhal ki ase etu bagan te aha koile toh, utu niche ke, tate niche te kiba ase toh, pani, nodi ase, chutu ekta nodi, tate gao dhulai na kura, iman fresh feel kure. Karne moi etu kheti ke aha toh nodi ke gao dhula sobse bhal toh. Aji toh bacha ke bi loi na aise toh. Etu chutu bacha ke bi tai bi chuti kurai na ase. To etu karne tai bi ekbar loi na ahibo koina. Sabi, apho. Hi. Collect kura bi easy nohoi de, iman dur de up down kuri ase. Sabi de, moi dikhabo. Sabi, iman dur, tate ekjon ase. Alak khan toh yate ase sob. Yate. Hoile bi, tate ekjon ba singi ase, etu karne etu lobole jai ase, iman dur ke. Sabi. Village life bi easy nohoi de. Sabi, enaka kam kuri na khai ase. Bye bye. Aro yate toh notun lagabole karne father, didi la father in law ba kati ase. Etu toh, etu ekta ke five, six, seven, eight ulabole ase. Rati ke kati na notun lagabole. Iman kg pabo toh najane. Hoile bi aji karne toh hoise. Aro etia etu pukhi na main road te rakhi dibole ase. Se khang te bi pukhu hoise, etu bi banai ase. Jabole ase etia moi. Viewers, aji la video toh yate khatam kuri di ase, moi bi ghor te jai jabo. Aro thank you so much sob manu ke last tak sai dia karne. Aro apni khan bi bhal bhal thakibi, next video ke log pabo. Bye bye. Notun khan sai ase koile toh subscribe kuri dibi.